Saluton al ĉiuj, ni budia via dio. Ho fek, mi scias, mi ne faris filmojn dum jaro, do mi supozas, ke mi unue devas klarigi, kiel subite post jaro mi decidis reaperi en ĉi tiu Jutuba kanalo. Do unue mi ne kabeis, mi simple estis okupata pri la viv. Mi devis enspezi monon por nutri min, ĉar mi estas tiel dika nun, mi devas manĝi multe, do mi devas multe labori. Kaj tio signifas, bedaŭrinde, ke mi ne povas okupiĝi pri publikaj esperantaj aferoj. Sed tio ne signifas, ke mi ne estis engaĝita en la Esperanto-komunumo, mi simple publike ne havis tiom multe da tempo, do ne volis dediĉi min al farado de jutubaj filmoj. Precipe nun, kiam mi havas multe pli da talentoj, ĉar mi multe studis dum la pasinta jaroj kaj mi volas fari novajn aferojn por Esperantujo. Do, unue mi supozas, ke mi devas klarigi kial mi decidis fari ĉi tiun filmon. Do, temas precipe pri ĉi tio. Subtenu Amikumu! Do, se vi estus usonano, vi verŝajne scias ĉion pri ĉi tiu tre fama usona ferio, kiu nomiĝas Nigra Vendredo. Kaj esence por la restaĵo de la mondo, kiu ne scias pri tio, mi vere ne scias. Unue tio estas demando por la komentejo sube. Skribu tie, ĉu en via lando vi, mi supozas, celebras, ne vere celebras, sed ĉu vi engaĝiĝas en ĉi tiu ferio, kiu nomiĝas Nigra Vendredo. En Aŭstralio antaŭ pluraj jaroj mi neniam aŭdis pri ĝi, sed dum la pasintaj jaroj mi supozas, ke la usona ŝtato iom post iom profundiĝis en la aŭstralian socion kaj nun ni pli kaj pli aŭdas pri Nigra Vendredo. Sed por aŭstralianoj estas ege stranga, ĉar mi devas doni al vi iom da historio pri Aŭstralio. Do mi loĝas en ŝtato kiu nomiĝas Sudkimrio, sed estas alia ŝtato kiu nomiĝas Viktorio, kaj antaŭ multaj jaroj okazis granda incendio. Kaj ĉi tiu incendio estis giganta. Ĝi forbrulis tutan arbaron, multaj homoj mortis, domoj estis tute detruitaj, kaj poste oni nomis ĝin Nigra Vendredo. Do nun, se vi parolas kun iom maljuna aŭstraliano kaj vi diras, "Oh, ĉu vi intencas aĉeti ion dum Nigra Vendredo?" oni verŝajne reagus tiel: "Ĉu vi festas tiun daton? Kia fekulo vi estas! Multaj homoj mortis!" Sed vi tiam poste devas klarigi, temas pri usona afero. Do, la du ne okazis samtage en la jaro, samdate. Do, tio estas bona afero. Sed la nomo estas tute sama. Do, tio estas iom stranga. Ni havas komercan tagon, Nigra Vendredo, kaj tiam tre tristan tagon, Nigra Vendredo. Do, ĉiukaze, mi parolos pri la komercan tagon nun, Nigra Vendredo, ĉar mi supozas, ke kiam vi spektos ĉi tiun filmon, jam estas Nigra Vendredo aŭ la tago ĵus pasis, mi ne scias. Sed ĉiukaze, Amikumu havas ion, kion ĝi volas prezenti. Do, estas ĉi tiu paĝo, ligilo en la priskribo sube, kaj se vi volas helpi nin, kaj mi klarigos poste kiel vi helpu nin, vi povas aĉeti membrecojn de ĉi tio, kaj tio helpos niajn teamanojn pli prilabori la projekton, doni pli da servoj kaj tio plu. Do kion Amikumu faris dum la pasinta jaro? Do verŝajne vi kompreneble vi scias, estis tiu granda giganta pandemio, kiu nomiĝas COVIDo, kaj COVIDo estis ege malbona por Amikumu, ĉar Amikumu estas apo por trovi lingvemulojn apude kaj verŝajne stranguloin. Do, dum COVIDo, neniu volas trovi stranguloin kaj renkontigi kun ili. Do, multaj homoj simple ĉesas uzi la apon kaj kompreneble niaj enspezoj estas malbonaj. Esence ni lamis dum tuta jaro. Sed poste, mi supozas, la pandemio pli kaj pli malaperis en kelkaj landoj. Do, ni povis pli kaj pli denove presenti Amikumu al homoj kaj esperi, ke homoj volas renkontiĝi per la apo. Ĉiukaze, dum la jaro de la pandemio ni multe prilaboris la apon kaj specife unu teamanon, kaj tiu homo estas Tanja. Do bonvolu poste en la komentejo sube diru dankon, Tanja, ĉar Tanja multege prilaboris Amikumu antaŭ pluraj jaroj. La apo havas esence du kodadojn, unu por iOS kaj unu por Androido, kaj tio signifas, ke se ni volas
volas aldoni novan funkcion, ni devas ĝisdatigi du tute malsamajn kodadojn. Sed post jaro da laboro, la kodado estis unuigita kaj nun ni havas unu kodadon. Kaj ni faris tion cele al tio, ke en la sekva jaro ni volas liberigi la kodon por Amikumu, por, mi supozas, engaĝigi la komunumon pli. Pardonon min, mia lango estas iom dormema ĝuste nun, ĉar mi jam laboris la tutan tagon. Sed ĉiukaze, ni nun havas tute novan fundamenton por Amikumu, kaj surface ĝi aspektas sufiĉe simile, sed sube, profunde en la kodado mem estas tutte nova afero. Kai ankaŭ eble vi vidis estis novajn ĝisdatigojn por Amikumu kaj vi eĉ ricevis puŝatentojn. Do se vi ne havas la apon aŭ vi ne uzis ĝin dum longe, mi petas ke vi elŝutu ĝin kaj provu ĝin denove. Kaj se vi trovus cimojn, vi povas iri al nia telegrama grupo kaj skribi tie la cimojn kiun vi trovas, kaj mi metos ligilon en la priskribo sube. Do estas du manierojn per kiu vi povas helpi Amikumu. Unue, elŝutu kaj uzu la apon, kaj due, aĉetu membrecon de ĉi tie, kaj tio helpos la teamon, stabiligos niajn enspezojn kontraŭ elspezojn. Do tio estas tio, kion mi volas priparoli. Estas interese, ĉar Amikumu estas apo por trovi homojn apude. Kaj en Aŭstralio, la tuta socio normaliĝis dum la pasinta jaro. Estas nun preskaŭ kvazaŭ COVID-o ne ekzistas. Neniu portas maskojn, vere neniu parolas pri COVID-o, ne estas tiom multe da novaĵo ĉi tie, sed en Ĉinio, la devenlando de mia edzino, estas kvazaŭ COVID-o estos la fino de la mondo. Ĉiuj timegas, ke iu apude havas tiun aĉan viruson. Kaj estas strange por mi kaj la edzino, ĉar kiam ni elvojaĝas el Sidnejo kaj ŝi fotas diversajn pejzaĝojn kaj tio plu kaj elŝutas al la ĉinaj sociaj retejoj, ŝiaj amikoj en Ĉinio skribas: "Ho, kio, ĉu vi ne timas, ke vi baldaŭ mortas pro COVID-o?" Do mi supozas, ke mi havas demandon por vi. En Aŭstralio estas nun kvazaŭ COVID-o vere ne ekzistas. Sed en Ĉinio estas kvazaŭ ĝi estos la fino de la mondo. Kiel estas en via lando? Ĉu COVID-o ankoraŭ estas granda problemo, aŭ ĉu homoj fajfas pri COVID-o kaj tiel plu? Skribu en la komentejo sube. Vi devas multe skribi. Kaj ankaŭ ĉi tio ne estos la lasta filmo. Mi intencas ne ĉiutage kaj ne ĉiusemajne, sed sufiĉe ofte, kelkajn fojojn monate, eble du fojojn monate, fari novan filmon. Kaj tiu filmo temos pri miaj Esperanto-projektoj. Kaj mi multe laboris pri Esperanto-projektoj, sed surface ili ne aspektas interesaj, ĉar mi programas ilin. Sed mi volas montri al vi la germojn de tio, kaj mi ne diros tion, kion mi programas. Eble vi povas diveni en la komentejo sube, aŭ simple atendu ĝis la venonta filmo, sed nun mi montras. Unue mi supozas, ke mi devas doni al vi ideeton pri la projekto por eble helpi al vi diveni, kio okazos. Do unue mi simple volas diri tion, kion mi faras profesie, kaj eble tio povas helpi vin. Do mi estas C++ videoluda programisto, spertulo pri interretaj videoludoj. Do mi programas videoludon por esperantistoj, kaj ĉi tiu videoludo estos havebla per iOS, Androido, Linuxo kaj Windowso. Sed tute ne estas preta, kaj surface vi povas vidi nenion, preskaŭ nenion, ĉar ĉio estas... Mi nun programas la kernan motoron de la videoludo, sed mi volas montri al vi ion. Do ĉi tio estas Androida poŝtelefono, sufiĉe malnova, estas de 2015, kaj rigardu, estas klavaro ĉi tie, Esperanto-klavaro. Do ĉi tiu videoludo bezonas ke vi tajpu kaj ankaŭ ke vi komunikiĝi per Esperanto. Sed ĝi ne estas tute teksta videoludo. Ĝi enhavos grafikaĵojn, sed vi ne povas vidi ilin nun, ĉar ĝi ne estas preta. Sed rigardu ĉi tion. Mia klavado estas preta, do mi povas tajpi ion. Do ni provu. Do mi volas tajpi... mi... volas... Volas...
Pardonu min, mi preskaŭ faligis mian poŝtelefonon, per kiu mi nun filmas. Mi volas manĝi kun vi. Do ĉi tio ne estas, mi supozas, tiel interesa, sed unue mi devas programi klavaron, ĉar la klavaro, la Esperanto klavaro por iOS ne estas tiel bona, kaj ankaŭ mi volas en ĉi tiu videoludo, mi devas diri: vi ne povas uzi aliajn klavarojn, vi devas uzi la Esperantan klavaron, kiu estas parto de la videoludo, ĉar la ideo estas, ke neniu alia lingvo estas uzebla krom Esperanto. Kai vi uzos la lingvon kun aliaj ludantoj de la videoludo. Do unue mi devas programi ĉi tion. Kai eble post du semajnoj mi montros al vi ion ĉi tie. Bezonas iom de tempo, ĉar mi programas ĉion en C++. Do esence mi ne uzas Java aŭ Swift. Mi programas en unu el la plej rapidaj lingvoj de la mondo por videoluda programado. Do tio postulas, ke mi devas programi ĉion de fundamente, mi supozas. Ĉiukaze, ĉi tio estas la unua ĝermo. Post du semajnoj ni vidos pli. Kaj tio estas ĉio. Ho, mi preskaŭ forgesis montri. Kaj ankaŭ vi povas ludi per komputilo. Do tio estas ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmon, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie... Ah, Kato, ĉu vi ŝatas karesi tion? Ah, karesu ĝin. Ah, tiel bone. Tiel bone.